Pensamentunan for di e Seru di Bendishon, kapítulo seis, No husga, pero hasi. No husga, pa boso no wòrdu husgá, Mateo shete, versíkulo unu. E esfuerso di un hende su mes obranan inevitablemente ta hiba hende pa akumulá abusonan humano komo un barera kontra di piká. Pasobra mirando ku nan ta faya di warda e lei, nan lo inventá reglanan di nan mes pa obligá nan mes pa obedesé. Tur esakinan ta bira e mente for di Dios na e ami. Su amor ta muri bai for di den e kurason, i e amor pa su próhimo tambe ta peresé huntu kuné. Un sistema di inventonan humano, huntu ku su reglanan numeroso, lo hiba su defensornan pa husga tur esnan ku ta faya di alkansá e standarte humano preskribí. E atmósfera di krítika egoista i eksakto ta reprimí e emoshonnan noble i generoso i ta kousa hende pa bira huesnan egoista i spionnan pulushi. E fariseonan tabata di e klase aki. Nan tabata sali for di nan servisionan religioso, no humilde ku un sentido di nan mes debilidat, no gradesido pa e gran privilegionan ku Dios a duna nan. Nan tabata sali bin yená ku orguyo spiritual i nan tema tabata ta, Ami mes, mi sintimentunan, mi konosementu, mi maneranan. Nan mes logronan a bira e standarte pa medio di kua nan tabata husga e otro hendenan. Bistiendo e mantelnan di dignidat propio, nan a subi sinta riba e asiento di huisio pa kritiká i kondená. E pueblo tabata partisipá den un gran parti di e mesun spiritu, forsando nan mes riba e tereno di konsenshi i husgando un i otro den asuntunan ku ta solamente entre e alma i Dios. Tabata ku referensia na e spiritu aki i e práktika aki ku Hesus a bisa, No husga, pa boso no wòrdu husgá. Esei kier men, No pone bo mes komo un standarte. No hasi bo opinionnan, bo punto di bista di deber, bo interpretashonnan di Skritura, un kriterio pa otro hende i kondená nan den bo kurason si nan no ta alkansá bo ideal. No kritika otro hende, no spekulá kiko nan motibunan por tabata ta i dikta sentensia riba nan. P'esei, no husga promé ku tempu, ma warda te ora Señor bin, kende tambe lo trese na kla e kosnan skondí den skuridat i deskrubí e intenshonnan di kurason di hende. Un Korintionan kuater versíkulo sinku Nos no por resa e kurason. Nos mes siendo defekto no ta kualifiká pa sinta komo hues riba otronan. E ser humano limitá por husga solamente for di e aparensia eksterior. Na esun so ku konosé e fuentenan sekreto di akshon i ku ta trata ku kariño i kompashon, ta esun ku tin mag di disidí riba kaso di tur alma. P'esei, bo no tin eksküs, kada un di boso ku ta husga otro, pasobra den loke bo ta husga un otro, bo ta kondená bo mes, pasobra abo ku ta husga ta praktiká e mesun kosnan, Romanonan dos, versíkulo unu. Esnan ku ta kondená òf kritiká otronan ta proklamá nan mes kulpabel, pasobra nan ta hasi e mesun kosnan. Den e kondenamentu di otro hende, nan ta diktando e sentensia riba nan mes, i Dios ta deklará ku e sentensia aki ta hustu. E ta aseptá nan mes veredikto kontra di nan mes. E pianan pisá aki, te ainda den lodo, ta sigui trapa machiká flornan sin fin. Ku e mannan duru aki ku bon boluntat nos ta ataká e emoshonnan mas íntimo di un amigu.